Fyrir ekki svo löngu gerðist lítið ævintýri á agnarlitlu laufblaði á ósköp smáu tré. Á laufblaðinu var ofurlítil lirfa, en einmitt þennan dag var hún að opna augun í allra fyrsta sinn. Hún var ósköp smá og fíngerð. Kannski var hún það allra minnsta sem lifði í garðinum. Hér allt svo fallegt, hugsaði hún. Þetta hlýtur að vera fallegasti garður í heiminum. Litla lirfan fann nú að hún var óskaplega svöng. Þegar hún þefaði út í loftið fann hún alls konar ilm af trjám og blómum. En það var eitt sem ilmaði best af öllu. Það var laufblaðið. Það var yndislegt á bragðið. En hvað lífið er dásamlegt, hugsaði litla lirfan og tuðði og tuðði. Einn daginn, þegar lirfan var að borða morgunlaufið sitt, heyrði hún önuga rödd fyrir ofan sig. Hana nú, það er naumast þú étur. Maður getur haldið allar að éta þetta tref til agna. Kanntu ekki hóf? Hóf? Hvað er hóf? Með leyfi. Heldur þú sett eina pattan í þessu garði, eða hvað? Hvað er patta? Blessa fífli, veistu það ekki? Sjáðu mig, ég er Maríuhanna. Ég er Bjalla. Sjáðu fallega rauða skjöldinn minn. Hann er svo fegurst í öllum heiminum. Já, hann er mjög fagur. Og undir skildinum er vangi, sko. En fallegt. Hvar fær maður svona fína vangi? Blessað blómafræði. Ég fæddist með þá auðvitað. Sá sem ekki hefur vangi er patta. En sá sem hefur vangi er æðra skordýr. Og við sem erum æðri skordýr ráðum öllu hér í garðinum og ykkur pöttum ber að hlýða því sem við segjum. Og ég segi, hættu þessu átel þú hefur verið af. Ég hef verið að fylgjast með þér, góða mín. Þú étur af við fjóra og þú ert svo feit og ljót að það er hneyksli. Er ég þá ljót? Þú ert það ljótast í þessum garði og þótti víða væri leitað. En nú hef ég ekki tíma til að masa þetta lengur. Sem yfir svona bjalla og æðra skordýr í þessum garði banna ég þér að borða meir en 1 lauf á dag og hlýddu því. Nú fannst litlu lirfunni ekkert gaman að horfa á blómin og trén og himininn. Allt er fallegt nema ég. Hún þorði varla lengur að borða af ótta við Maríuhannuna. Samt stalst hún til þess þegar sólin var sest og enginn sá til. En þótt litla lirfan reyndi að borða minna en áður, hélt hún áfram að stækka og þyngjast svo laufblöðin svignuðu undan henni. Og eina nóttina á meðan hún svaf, þá gerðist það. Hún sá ekki lengur blómin eða trén eða litla húsið. Bara dökkan næturhimininn lengst fyrir ofan grasstráin. Æ, hvað ger ég nú? Ég kemst aldrei aftur upp í tréð mitt. Á hvaða ferðalag ert þú, lirfa góð? Þetta var stór ánamaðkur sem stóð hálfur upp úr jörðinni.
að fara. Fyrirgefðu, skildi lamma mér hérna niður. Ég er bara svo feit og ljót og Laufey bar mig ekki lengur. En nú fer ég. Svona. Ekkert leikur nú á. Ekki rétt að við spjöldum svolítið saman úr því að við erum nú bæði svona frekar hægfara og róleg í síðunni. Ég er bara feit og ljót lirfa. Þú vilt örugglega ekkert tala við mig. Hvaða. Þú ert ekkert feitar en ég. Það er annað með þig. Þú ert maskur. Þeir eiga verið svolítið bústnir. En ég borða bara of mikið og fitna allt of hratt. Og hver segir að lirfur ekki líka vera svolítið bústnar? Heyrðu, þú ert eftir vill bara prinsessa í álögum. Og einn góðan veðurdag falla álögin af þér og þá sérðu að þú ert og þú varst prinsessa allan tíman. Þetta fannst lirfunni fallega sagt, svo hún var ekki alveg eins sorgmætt og áður. En það þykir engum vænt mig. Það þykir ekki svona vænt mig sjálf. Nei, nei. Svona máttu ekki segja. Manni verður að þykja vænt sjálfan sig. Hugsaðu bara ef sólinni myndi ekki þykja vænt sjálfan sig og hætti að skína. Það yrði hræðilegt. Já, alveg skelfilegt. Þá yrði alltaf nótt og aldrei dagur og öll blómin myndu deyja. Nei, þú verður að hugsa eins og sólin. Hún lætur ekki aðra að segja sér hvernig hún á að vera. Hún er bara eins og hún er og þess vegna elskum við hana öll. Þakka þér fyrir hvort góður við mig. Það er eitthvað annað en Maríuhænan. Já, mig grunar hann hefur eitthvað verið að hrella þig. En sjá nú til, það geti ekki allir verið með vængi og flogið milli blómanna. Þá væri enginn til að sjá moldina eða rætu trjána. Hugsaðu bara ef ég væri með vængi. Það væri þægilegt. Já, blátt áfram fáránlegt. Taktu nú vel eftir lirfa góð. Allir hafa sitt hlutverk, hver á sínum stað, og allir eru skapaðir nákvæmlega eins og þeir þurfa að vera. Og enginn er betri þó hann hafi vængi eða fallegan skjöld. Það sem skiptir máli er að vera góður. Sólin var komin hátt á loft þegar lirfan kvaddi maðkinn vitra. Hann hafði vísað henni í áttina að stórum túnfífli og sagt að hún gæti klifrað af honum og upp í smáa tréð. En hún var lengi á leiðinni og það var komið kvöld þegar hún loksins kom að fíflinu. Hún skreið upp stilkinn og kom sér fyrir ofan í blóminu rétt áður en það lokaði sér fyrir nóttina. Hér er hlýtt og nótalegt. Hvað er þú að gera hér, ljóta lirfuskömm? Skrímsli! Skrímsli? Ég er heiðarleg raddafluga og ég á eitt blómið. Þú átt ekkert með að vera í mínu blómi. Butt! Hala! Hvað er nú? Ertu nú farin að éta blómin líka, skömmin þín? Þetta kallar maður nú óstöðandi frekju og virðingarleysi fyrir eigum annarra. Kæra frú, ég voni þau hafi ekki
brugðið of, en þetta lirfukvikindi er það mesta átlag sem fyrirfinnst í öllum garðinum. Já, og þótt víðar væri leitað. Þetta er beinlega stórhættuleg skepna, en sem betur fer getur hún aðeins skriðið. Það eru bara aumingjar sem ekki geta flogið og það eru bara letingjar sem ekki nenna að vinna en velta sér í andara blómum. Og nú stinga þig! Þannig hagar til í þessum garði að þar eru ekki aðeins blóm og tré, þar eru líka fallegir mosavaxnir steinar. Og þar átti gömul kónguló heima. Allan daginn sat hún grafkyrr í vefnum sínum og beið. Sumum pakkaði hún inn í silkiþrá og geymdi, ef hún var södd. Já, hún var gömul og klók. Þarna er feitur biti sem dugar mér fram á haust. Get ég eitthvað hjálpað þér, vinkona? Hver ert þú? Ég er nú svo sem engin. Bara gömul kónguló sem á skammt eftir ólifað. Svo er nú það. En hvaða ferðalag er á þér, mín elskuleg? Ég er nú bara á leiðinni heim að smáa trénu mínu með grænu laufunum gómsætu. Og nú skal ég ekki trufla þig lengur. Ég gerist nú gömul og þreytt og hef engan til að tala við í ellinni. Hvað segir að gista hjá mér í nótt? Og morgun skal ég spinna handa þér sterkan þráð sem þú getur klifrað eftir alla leið upp í smáa tréð. Hvernig líst þér á það? Lakk. Þetta fannst lirfunni afskaplega vel boðið, Aumingja kóngulóin, hugsaði hún. Þó hún sé ljót og grindarleg, þá var hún gæskan sjálfinn við beinið. Og sagði ekki maðkurinn að mestu máli skipti að vera góður. Mér er engin vorkunn að kista hjá henni í nótt, ef það gleður hann eitthvað. ég ætla að þiggja það. Komdu þá nær, gæskan, svo ég sjáu þig betur. Lakk. Því ég er bæði orðin sjónlaus og heyrnardauf af öllu. Svona, já. Svona, já. Svona, já. Það var lagið, vinan. Ég er föst. Já. Þarna náði ég þér, litla vinkona. Nú kem ég og pakka þér inn í sterkan þráð og ég þig svo. Ég get varla beðið eftir að fá mér bita. Nú
var sólin komin hátt á loft og sendi geisla sína á milli steinanna. En uppi á þakbrúninni á litla húsinu situr hann Þrastapabbi og skygnist niður í garðinn. Það sem mér sýnist, mamma litla? Hvað það sem þið sýnist, pabbi litli? Þetta ekki lirfa sem sólin glampar á þarna niðri? Þú sér betur en ég, pabbi litli. Ég hef ekki séð svona hlussu síðan hann faðir minn Sálugi færði okkur bræðurum ánamaðkinn stóra þegar ég var ung í hreiðri. Ó, þú hefur svo gott minni, pabbi litli. Já, þú stóra stélfjöður. Þetta var rétt hjá mér, þvílít flikki. Heyrðu góði, ég á hana. Ég sá hana fyrst. Já, en nú þykir mér stélið vera að færast fram á vænginn. Það þætti nú saga til næsta hreiðurs ef kóngulær ætti að fara að segja heiðalegum þröstum hvað þeir eiga að éta. Svona, burt með þig, eða ég goggaði í spað. En þegar Þrastapabbi kom með lirfuna í gogginum voru 2 ungar nýskriðnir úr eggjum og hann varð svo montinn að hann steingleymdi litlu lirfunni. Allt frá bringu út á vængi, eina þennan föring fæ ég. Þegar ég sé þig, sólflugan mín, sé þig í 7. himni. Þetta okkar ástarhreiður. Ég þín. Í það fann ég strá og kvisti. Þú átt mig. Saman við syngjum, sólflugan mín, syngjum í 7. himni. Allt sem tröstur fær þráð djúpt í fjöruðu brjósti sér. Eins og vorið í augunum þínum. Innan tíðar okkar unga, yfirgefa gamla hreiðri. Þá vil ég svífa, sólflugan mín, svífa í 7. himni. En lirfan féll ekki á tröppurnar, heldur festist hún við laufblað og hékk þar með höfuðið niður. Eftir allt sem á undan var gengið hafði hún ekki krafta til að losa sig. Hún var svo þreytt að hún steinsofnaði. Nú kom sér vel að hafa borðað mikið af laufblöðum. Já, nú var sannarlega heppilegt að lirfan var feit, því að hún svaf og svaf og svaf. Það kom nótt og það kom dagur og það kom önnur nótt og annar dagur. Hún svaf undarlega djúpum svefni. Hún leit ekki lengur út eins og lirfa. Hún líktist frekar litlum poka þar sem hún hékk niður úr laufinu. Og innan í pokanum var eitthvað undarlegt að gerast.
En allt í einu komu 3 maurar þrammandi. En við allt þetta þramm og hark rumskaði lirfan inn í pokanum og fór að bylta sér og brjótast um. Ég kannast eitthvað við þennan garð. En ekki veit ég hvernig getur staðið því. Hún hafði sofið svo djúpt að hún var búin að gleyma öllu sem gerst hafði áður. Nei sko, þarna liggur tré. En komið þykir eitthvað vænt þetta tré. Hvernig skyldi nú standa á því? Hanna? Nei, komið þið sælar, fröken. Með leyfi, höfum við hist áður? Ég Maríuhæna og ég merkispjalla. Ég náttúrulega lítils virði samanburði við yður. Já, blessað blómafræ. Mikið óskaplegur vængitir á yður glæsilegir. Annað eins hefur ekki sést í þessum garði og þótt víðar væri leitað. Kannski gætu við orðið vinkonur. Ég þekki alla í garðinum og mér væri mikill heiður að fá að kynna þið fyrir hinum æðri skordýrum hér. Hvað segir það? Það var eins og hún kannaðist við þessa rödd, en hún gat ómögulega átta sig á hvar hún hefði heyrt hana áður. Og hvað var hún að tala vængi? Hún trúði varla sínum eigin augum. Hún var ekki lengur lirfa, heldur fallegt fiðrildi. Og nú mundi hún eftir öllu sem gerst hafði áður. Prinsessa, ég vissi það. Nú ertu frjáls. Þú ert laus úr álögum. Prinsessa, manstu eftir mér? Manstu hvað ég sagði? Þú átt að skína eins og sólin. Og núna ertu laus úr lirfahamnum og getur svifið upp í himinin. Æ, hver ósköp. Yðar hátign má ekki vera með reið. Ég hafði ekki hugmynd að þeir varu prinsessa í álögum. Ég hélt bara að þeir varu ómerkileg patta. Já, þú ert hrókagikkur. Þannig sérðu hvort það borgar sig að níðast á öðrum. Ég nú svo raunsær og jarðbundin. Ég hef það fyrir reglu að koma vel fram við alla. Því maður veit aldrei hvort þeir sem að mætir á lífsleiðinni séu bara venjulegar pöttur eða prinsessur í álögum. Það ekkert að maðka þig. Ekki vera að skammast út í Maríuhænuna. Það sem liðið, það liðið. Og nú langar mig að prófa vængina mína. Mikið hún falleg. Júhú! Nú ég ekki lengur fallegast í garðinum. Og hver segir það skipti mestu máli að vera fallegur? Það sem skiptir máli að vera góður. Svei mig þá, ég held þú hafi bara rétt fyrir þér. Einmitt svona á lífið að vera, hugsaði fiðrildið og flögraði fram og aftur af tómri gleði yfir því að vera til. Því þannig eru fiðrildin. Þau kunni ekki að stríta í moldin eða spinna vef eða gera nokkuð annað en að fljúga frjáls á meðan sólin skín.
og það var einmitt það sem litla fiðrildi gerði og hafði aldrei lifað betri dag.